Uf'ula, taf'ul, maf'alun, maf'alun, mif'alun. Nasara, yansuru, nasran wa mansaran, fahuwa nasirun. Wa zaka mansurun, unsur la tansur, mansarun, mansarun, minsarun. Madda yamuddu maddan wa mamaddan, fahuwa maddun. Wa zaka mamdudun, mudda la tamudda, mamaddun, mamaddun, mimadun. Sana yasunu saunan wa masanan, fahuwa sainun. Wa zaka masunun, sun la tasun, masanun, masanun, miswanun. Ghaza yaghzu ghazwan wa maghzan, fahuwa ghazin. Wa zaka maghzun, ughzu la taghzu, maghzan, maghzan, mighzan. Amala ya'mulu amalan wa ma'malan, fahuwa amilun. Ma'mulun, umul la ta'mul, ma'malun, ma'malun, mi'malun. Fa'ala yaf'ilu fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun. Wa zaka maf'ulun, uf'il la taf'il, maf'ilun, maf'ilun, mif'alun. Daraba yadribu darban wa madraban, fahuwa daribun. Wa zaka madrubun, idrib la tadrib, madribun, madribun, midrabun. Farra yafirru farran wa mafarran, fahuwa farrun. Wa zaka mafrurun, firra la tafirra, mafirrun, mafirrun, mifarrun. Wa'ada ya'idu 'idatan wa maw'idan, fahuwa wa'idun. Wa zaka maw'udun, 'id la ta'id, maw'idun. Yassara yaysiru yusran wa maysaran, fahuwa yasirun. Wa zaka maysurun, isir la taysir, maysirun, maysirun, miysarun. Sara yasiru sayran masiratan, fahuwa sairun. Wa zaka masirun, sir la tasir, masirun, masirun. Sara yasri sirayatan wa masran, fahuwa sarin. Wa zaka masriyun, isri la tasri, masran, masran, misran. Waqa yaqi wiqayatan wa mawqan, fahuwa waqin. Wa zaka mawqiyun, qi la taqi, mawqan, mawqan, miqan. Shawa yashwi shayyan wa mashwan, fahuwa shawin. Wa zaka mashwiyun, ishwi la tashwi, mashwan, mashwan, mishwan. Adama ya'dimu adaman wa ma'daman, fahuwa adimun. Wa zaka ma'dumun, i'dim la ta'dim, ma'dimun, ma'dimun, mi'damun. Wa'ada ya'idu wa'dan wa maw'idan, fahuwa wa'idun. Wa zaka maw'udun, id la ta'id, maw'idun, maw'idun, mi'adun. Fa'a yafi'u fay'atan wa maf'i'an, fahuwa fa'in. Wa zaka maf'i'un, fi' la tafi', maf'i'un, maf'i'un, mif'a'un. Fa'ala yaf'alu fa'lan wa maf'alan, fahuwa fa'ilun. Wa zaka maf'ulun, if'al la taf'al, maf'alun. فهو نائي، وذاك منئي إن أعلى تنأى منأى منأى من أى. نشأ ينشأ نشأة ومنشأ فهو ناشئ، وذاك منشوء إن شأ تنشأ منشأ منشأ منشأ. رأى يرى رؤية ومرأى فهو رائي، وذاك مرئي رأى ترى مرأى مرأى مرأى. فعل يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل، وذاك مفعول افعل تفعل مفعل مفعل. علم يعلم علما ومعلما فهو عالم، وذاك معلوم اعلم تعلم معلم معلم. عض يعض عضا ومعضا فهو عاض، وذاك معضوض عض تعض معض معض. وجل يوجل وجلا وموجلا فهو واجل، وذاك موجل اجل توجل موجل موجل. يبس ييبس يبسا وميبسا فهو يابس، وذاك ميبوس ابس تيبس ميبس ميبس. خاف يخاف خوفا ومخافة فهو خائف، وذاك مخوف خف تخف مخوف مخوف. هاب يهاب هيبة ومهابة فهو هائب، وذاك مهيب هب تهب مهاب مهاب. رضي يرضى رضا ومرضاة فهو راض، وذاك مرضي ارض ترض مرضى مرضى. خشي يخشى خشية ومخشاة فهو خاش، وذاك مخشي اخش تخش مخشى مخشى. وجي يوجى وجا وموجا فهو واج، وذاك موجي اج توج موجا موجا. قوي يقوى قوة ومقوى فهو قوي، وذاك مقوي. اقو تقو مقوى مقوى. روي يروى ريا ومروى فهو ريان، وذاك مروي ارو تروى مروى مروى. أثم يأثم إثما ومأثما فهو آثم، وذاك مأثوم إثم تأثم مأثم مأثم. بئس يبأس بؤسا ومبأسا فهو بائس، وذاك مبؤوس ابأس تبأس مبأس مبأس. برئ يبرأ براءة ومبرأ فهو بارئ، وذاك مبروء ابرأ تبرأ مبرأ مبرأ. افعل تفعل مفعل مفعل. حسن يحسن حسنا ومحسنا فهو حسن، احسن تحسن محسن محسن. زمان مكان. ضخم يضخم ضخامة ومضخما فهو ضخام، تضخم لا تضخم، مضخم مضخم. زمان مكان. جنب يجنب جنابة ومجنبا. اجنب لا تجنب، مجنب مجنب. شجاعة ومشجعا. شجاع. اشجع لا تشجع. زمان مكان. جبن يجبن جبانة ومجبنا فهو جبان. اجبن لا تجبن، مجبن مجبن. وجه يوجه وجاهة وموجها فهو وجيه. أوجه لا توجه، موجه. زمان مكان. يمنا وميمنا فهو ميمون. أمن لا تيمن، ميمن. زمان مكان. يطول طولا ومطلا فهو طويل. طل لا تطل، مطل. زمان مكان. سرو يسرو سروة ومسرا سري. أسرو لا تسرو، مسرا مسرا. أدب يأدب أدبا ومأدبا فهو أديب. أدب لا تأدب، مأدب. زمان مكان. لؤم يلؤم لؤما وملأما فهو لئيم. ألؤم لا تلؤم، ملأم. يبطؤ بطءا ومبطأ فهو بطيء. أبطؤ لا تبطؤ، مبطأ. وقر يوقر وقارا وموقرا فهو. أوقر لا توقر. زمان مكان. نجس ينجس نجاسة ومنجسا نجس. أنجس لا تنجس، منجس منجس. فعل يفعل فعلانا ومفعالا فهو فاعل، مفعول. افعل لا تفعل. حسب حسبانا فهو حاسب، محسوب. احسب لا تحسب. ومق يمق مقة ومومقا فهو وامق، مومق. مق لا تمق. Sekali lagi. فعل يفعل فعلا ومفعلا فهو فعال. افعل لا تفعل، مفعل. زمان مكان. حسن يحسن حسنا ومحسنا فهو حسن. احسن لا تحسن. فهو ضخام. اضخم لا تضخم. مجنب. majnabun, zaman makan. Shaja'a yashja'u shaja'atan wa mashja'an. Shuja'un, ushju' la tashju', mashja'un, mashja'un, zaman makan. Yajbunu jabanatan wa majbanan. Ujbun la tajbun. Zaman makan. Ul'um la tal'um, mal'amun. Bati'un. Fahuwa waqurun, uqur la taqur. Najusa yanjusu najasatan wa manjasan. Unjus la tanjus. Zaman makan. Yaf'ilu fu'lanan. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا. يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين، آمين. Kato musannif rahimahullahu ta'ala, الباب الرابع، تفعل يتفعل تفعلا. موزونه تكلم يتكلم تكلما. وعلامته أن يكون ماضيه على خمسة أحرف بزيادة التاء في أوله وحرف آخر من جنس عين فعله بين الفاء والعين، وبناؤه للتكلف، ومعنى التكلف تحصيل المطلوب شيئا بعد شيء، نحو تعلمت العلم مسألة بعد مسألة. Ha, tu dio. Kato musannif rahimahullahu ta'ala, الباب الرابع, bermula bab yang keempat. Bab yang keempat daripada berapa? Daripada lima bab. Duk berkecek masalah fi'il hok asalnyo tigo, kemudian ditambah pulok duo, jadi limo. Mako fi'il yang bangso limo huruf ini ado limo bab. Salah satunyo bab yang keempat ni. Bermula bab yang keempat, ai, kito kato من الأبواب الخمسة. Sene, من الأبواب الخمسة التي زيد فيها حرفان على الثلاثي. الرابع أي من الأبواب الخمسة. Daripada segala bab yang limo, ado limo bab semuo. Bab limo mano? Sifat التي, sifat pado الأبواب. التي زيد فيها, segalo bab yang limo yang ditamboh padonyo, pado التي, pado segalo bab itu ditamboh حرفان, ditamboh akan duo huruf. Ditamboh على الثلاثي, ditamboh atah, lebih di atah sulasi mujarrad. Tu. Takdir lebih kure hok dulu tu lah. Ko supo doh tak tahu. Hal keadaan bab yang keempat ini daripada segala bab yang limo, ado limo bab semuo. Ning dekat nok sapa hujung doh. Dekat nok sapa akhir doh. Segalo bab yang limo. Bab yang limo mano? Sifat pado الأبواب yang التي زيد. Segalo bab yang ditamboh. فيها, padonyo, pado التي, pado abwab lah. Segalo bab yang limo yang ditamboh padonyo, ditamboh apo? Naib fa'il bagi زيد. حرفان, ditamboh akan duo huruf. Tamboh duo huruf. Tamboh على, takluk pado زيد. Ditamboh atas sulasi mujarrad. Sulasi asalnyo tigo, tamboh duo pulok jadi limo. Mako limo huruf ni ado limo bab. Bermula bab yang keempat. Nah, habis dah lah. Bab yang keempat daripada lima bab ialah تفعل, qasadkan lafaz. Qasad lafaz. Makno qasad lafaz ni apo? Qasad lafaz jadi isim alam. Qasad lafaz jadi isim alam. Jadi satu namo. Kito kato تفعل، الكلمة إذا قصد لفظها صارت علما. Murad denge alaman, alaman jinsin, alam jenih. Mako di sini tafa'ala ni alamun li jinsi ma yuzanu bih. Masuk dale alam, namo bagi mauzun bih. Aha, tu satu wazan, satu mauzun bih. Nok wak namo dio. Bermulo bab yang keempat itu ialah khabar. Ialah babu tafa'ala. Wak lagu tu tak apo. Ialah babu tafa'ala. Ialah bab iaitu tafa'ala. Ore panggil bab tafa'ala pulo doh. Yatafa'alu, yakni wa yatafa'alu dan yatafa'alu, atau pado tafa'ala belako. Nok panggil bab tafa'ala pun tak apo. Bab yatafa'alu pun tak apo. Hok tu lah. Bab tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan. Ha, tu. Dan tafa'un atau pado tafa'ala wa tafa'ulan. Kebiasaannyo, demo nok panggil namo denge fi'il madi kerano dio tak dok beruboh huruf mudhara'ah. Kalu kito kato tafa'ala, tafa'ala itu tak serupo denge yatafa'alu. Yo mari atafa'alu, natafa'alu pulo doh situ. Kalu gitu, nok panggil so tu tak tetak mano, bentuk fi'il mudhari' ni. Lalu tu gi panggil bab tafa'an, bab tafa'un gitu. Ha, tu. Tafa'ulan. Ha, tafa'ulan. Ha, tu masdar dio. Bab apo weh bab ni weh? Bab tafa'un. Bab gapo weh? Bab tafa'an. Bab gapo weh? Bab yatafa'an. Hai, lepah tu yatafa'an, atafa'an buke. Ha, yolah jugo. Nah, itu sesuai je. Ha, hok mudhari' tu. Habih situ. Bermula bab yang keempat ialah bab tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Dhamma in weh. Dhamma in. Gano keno baco tafa'un? Ha, tulih situ sikit tafa'ulan tu bidammil aini lil farqi bainahu wa baina madhi. Tafa'ulan tu. Wak tulih situ, ai bidhammil ain. Ha, tu. Tulih lalu kito, Allah Taala taufik bergerak wi buleh mari ngaji dale kelah ni doh. Dale tepak mengaji ni setengoh ore, aku nok ngaji, tak apo, raso ngatuk. Ngaji dale Facebook doh. Berkak tak supo, hasil di hujung tak supo. Napok je buh bajo supo tu, tapi bajo krek lain-lain. Hujung di woh ni tak supo. Bilo tumbuh woh sikit lagi. Ha, tu. Tafa'ulan bidammil ain. Sebab apo dhamma ain? Denge didhammahkan ain. Farqan. Farqan tak bawa bina, ore panggil maf'ul li ajlih. Farqan moleknyo tamboh fil masdar lagi. Bidammil aini. Fil masdari. Farqan bainahu wa baina madhi. Madhihi. Habih. Tu dio. Dio baco dhammoh. Ni caro ulamo letok dale lughoh yo mari lagu tu. Hal keadaan tafa'ulan itu, kalu bi lagu ni biasonyo bo takluk hal. Hal pado lafaz tu. Dio nok dobit baco. Bilo dobit baco takdir ka'inan ataupun maqru'an. Hal keadaan tafa'ulan itu maqru'an. Keno maqru'an pulo. Maqru'an ni kerano dio nok dobit baco yo. Ka'inan pun tak po, mutalabbisan pun tak po. Tapi ulamo takdir maqru'an tu, kito takdir maqru'an tu, yo sesuai sikit nok dobit baco. Hal keadaan tafa'ulan itu maqru'an, dibacokan dio bidammil aini, dengan didamoh akan ain fi'il. Damoh ain fi'il. Kito damoh akan ain fi'il. Ain fi'il mano? Fil masdari. Buleh wak hal pado dam al-aini. Atau takluk pado dammi pun tak po. Didamoh itu fil masdari, pado masdar. Pado masdar, iaitu lafaz tafa'ulan tu lah. Kito damoh pado masdar. Jadi ain, kalu molek-moleknyo hal kalu ain fi'il tu ado pado masdar. Tak po doh. Kito damoh akan ain fi'il, ain fi'il yang ado pado masdar dio tu. Ha ni ain fi'il ni. Makno ain fi'il ni? Ain tafa'ul. Kito damoh. Ha tu. Yo asalnyo lagu ni tafa'ala. Yo tu wak ain tu. Tafa'ala. Yo tamboh so, yo hidup so, yo asal so. Hok asalnyo fa ni cerak doh. Fa fi'il. Lepah tu lam, hok cerak doh, lam fi'il. Ain tu ain mano hok asal, ain mano hok tamboh, tengok dale mate. Khilaf ulamo. Misalnyo kito nok bino atas pendapat mano? Khilaf sokmo kalu peseng tamboh ni. Kerano dio supo. Dio supo ikut ha, nok kiro hok mano hok asal, hok mano hok tamboh pun. Tapi dale kitab ni dio kato, harfin akhir bainal fa'i wal aini. Berartinyo huruf tamboh duk sini. Ni huruf tamboh. Berartinyo ain fi'il duk sini. Ain fi'il. Fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il. Kalu gitu situ asalnyo tigo, fa'ala. Lepah tu kito tamboh ta di awal, tamboh ain antaro fa fi'il dan ain fi'il. Mako damoh akan ain tu, ain fi'il tu damoh pado masdar. Mano ain fi'il ni? Baco teko masdar tafa'ala, bilo fi'il mudhari', bilo masdar dio tafa', yo keno gitu asalnyo doh. Tafa'ulan. Yo gitu. Lepah tu damoh ain fi'il. Ain fi'il damoh pado masdar. Kiro sebelum pado idgham lagi. Mako damoh akan ain fi'il pado masdar. Sebab apo koh didamohkan ain fi'il? Farqan, ilat pado dammi. Maf'ul li ajlih. Kalu kito ngaji bab maf'ul, ado satu maf'ul lah ataupun maf'ul li ajlih. Kecek mudoh ilat. Dio ado kaedoh dio pulo dale maf'ul li ajlih sendiri pun. Sebab apo didamoh tu? Farqan, kerano dibezokan. Sebab apo bermakno dibezo? Kerano farqan ilat pado dammi. Ilat pado dammi. Dammi tu ore panggil amil yang menasabkan akan maf'ul li ajlih. Mako kaedoh maf'ul li ajlih yang mesti muafakat dengan amil dio pado fa'il dan pado maso. Pado fa'il dan pado maso. Mako fa'il bagi dammi kito wak bina majhul doh sat ni. Farqan pun keno bina majhul jugo. Nanti semula kira. Bidammil aini fil masdari. Hal, okey. Didamohkan ain pado masdar. Damoh wak apo? Farqan, kerano dibezo. Dibezo, nok membezo, kerano diperbezokan. Bainahu, dibezo antaronyo, antaro masdar. Nok bezo antaro masdar tu. Wa baina madihi, dan di antaro fi'il madinyo. Fi'il madi bagi masdar tak apo. Kalu kito kiro kato masdar tu jadi asal. Madi bagi masdar. Kalu madi jadi asal, masdar bagi madi. Lagu tu. Habih itu. Bezo, nok bezo. Kalu kito tak bodoh mo lagu ni, bezo di mano denge fi'il madi dionyo? Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Oh, yo. Lepah tu bilo mari kecek tu, tafa'an ni madi ke masdar? Tak dok bezo. Lepah tu bodoh mo kerano tu jo. Nok wi becek sikik, nok wi bezo sikik. Napok dok? Gitu yo. Tak dok apo. Situ hok tu mudoh-mudoh yo. Habih itu. Tapi keno tulih lagi weh. Tu dio. Kade-kade masdar bab ni, ni buke kato tafa'ulan dok. Ado jugo masdar dio mari dari ayat bab tifi'alan. Ado jugo. Tifi'an. Wak gini. Tulih pulok. Tulih apo tu tafa'ulan tu. Wa qad yaji'u masdaru hazal babi. Tulih di mano? Tulih pado tafa'ul. Wa qad yaji' masdaru hadzal babi tifi'alan pulok. Jare-jare lah tekot ni. Tifi'an. Baco lagu mano? Bikasrit ta'i wal fa'i wa tasydidil aini. Bikasrit ta'i wal fa'i wa tasydidil ain. Keno ajok saing tek weh hok peseng tido-tido tu keno gerok dio. Pakak gerok dio mari ke dale kebun syurgo. Jadi lok dio duk sore. Jange masuk syurgo sore. Ha, usaho jadi saing sejati belako. Jange jadi saing make, saing bua je. Usaho jadi saing sejati, saing sejati, saing yang hajat kepado kena sayang sejati so lagi. Sayang sejati tu ilmu, amal. Mako saing hajat kito wi ngaji, wi wak amal tu, saing tu hok saing sejati. Wa tasydidil aini. Lepas tu lagi, wa huwa qiyasu lughati ahlil Yaman. Tak apolah situ. Wa qad yaji'u ala fi'latin. Satu lagi. Ala fi'latin ado jugo. So lagi. kathirah, masdar tatayyara. Tak apo doh, so yo. Kathir. Masdaru tatayyara. Ha, ado jugo. Wa khirah. Masdaru takhayyara. Tu bagi dalo tak dibenarkan mengaji dengan cara Facebook. Melainkan kena minta izin dulu. Diharamkan. Siapa mengaji juga tak berkat dan tak izinkan ilmu tu. Wa qad yaji'u masdaru hadzal bab. Dan kadang-kadang datanglah oleh masdar bagi ini bab. Masdar bab ni kita duk ngaji dah tafa'ul dak ni. Tapi musannif kata, ada juga ulama kata wa qad, kadang-kadang datang oleh masdar bagi ini bab, bab yang keempat ni. Datanglah oleh masdar bagi ini bab. Mana masdar ini bab? Boleh kita buat badal pada masdaru. Taftifi' dengan kasrah ta, ti, wal fa, fa, wa tasydidil aini. Fi', tifi'alan. Ada juga gitu. Ada juga. Kalau kita gi temu mana-mana, kadang-kadang dia kata tifi'alan atau ada tifi'alan ni, atau wazan tafa'ala. Maknanya ada juga jarang-jarang. Kebanyakannya tafa'ul belaka. Kalau mari tafa'ala, masdar dia tafa'ul semua. Baca lagu mana tifi'alan? Hal keadaan tifi'alan itu maqru'an, dibacakan dia bikasrit ta'i, dengan dikasrahkan ta itu. Ta mana? Ta zaidah. Kasrah ta tu. Wal fa'i, dan kasrah akan fa. Fa itu, fa fa'il. Kasrah fa fa'il, kasrah ta zaidah, kasrah fa fa'il. Wa tasydidil aini, atau pada kasri. Dan dengan ditasydid. Dengan ditasydid, ditasydid ni gapo? Disadu akan ain fa'il. Ha tu. Fa fa'il dan juga sadu akan ain fa'il. Jadi tifi'alan. Ain mana tu masing-masing lah. Kalau kita kata ain pertama tu huruf zaidah, ain tu kena ke ain zaidah. Hak kasrah tu. Nah, dah. Ikutlah kau tu. Habis. Wa qad yaji'u, dan kadang-kadang datanglah ia masdaru hadzal bab. Mustatir ni, dhamir mustatir dah ni, yaji'u ni. Takdir huwa dah ni. Rujuk pada masdaru hadzal bab. Dan kadang-kadang datanglah. Oi, moleknya, masya Allah. Kita buat badal, tak kena, tak molek. Ala tifi'alan. Yaji'u masdaru hadzal ala. Buat ala seko lagi. Kadang-kadang datanglah masdar ini bab, datang di atas wazan tifi'alan. Berarti sini. Ja'a ni ala dah. Kade date di atah isti'alan. Wa qad yaji'u, dan kade-kade date lah iyo masdar bagi ini bab ni, date ala fi'latan. Ado jugo fi'lah. Masdar fi'lah. Misalnyo, katiratan atau katiratin. Kali tamsil. Misal bagi masdar ini bab yang date atah wazan fi'lah ni, katiratin, seperti tirah. Masdaru. Iyo lafaz tirah. Huwa. Iyo lafaz tirah tu masdaru tatayyara. Ialah masdar bagi tatayyara, fi'il madi tafa'ala tatayyara, yatatayyaru tatayyuran wa tiratan. Kalu gitu, tirah ni kalu kiro mari, kiasi ke sama'i lah. Kiasi jugo hok ni pun. Tapi pado salah satu yo, teka-teka. Wa khiratan, pado buke semuo lafaz, ado beberapo lafaz sajo. Wa khiratin atau khiratan, apo, atau pado tiratin. Dan khirah. Masdaru takhayyara. Ado jugo khirah, fi'lah, fi'lah. Khirah. Nok royak kato ado jugo gitu jo. Takut-takut gi temung, keno-keno pun lalu mari doh buboh. Taruh gitu. Habis itu, kato musannif rahimahullahu ta'ala, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Habis itu. Mauzunuhu takallama yatakallamu takalluman. Bermulo mauzun, bermulo timbangan baginyo, bagi al-babir rabi'. Timbangan bagi dio, bagi bab yang keempat ni. Mano mauzun dio? Khabar. Takallama ialah lafaz takallama. Yatakallamu takalluman. Lafzu takallama. Yatakallamu ay wa yatakallamu takalluman wa takalluman ay masalan. Misal sajo. Misal sajo. Tafa'ala ni banyok lagi mauzun dio, buke takallama sajo. Taqarraba, ta'allama. Ha, tu. Banyok lagi. Ta'allama, taqarraba, gapo lagi? Tajannaba, takarrara, ta'ammaqa, tahaqqaqa. Banyok lagi wazan dio. Ha, tu. Masalan, takallama, yatakallamu takalluman, ay masalan. Wa alamatuhu an yakuna madihi ala khamsati ahrufin. Dan bermulo tandonyo, tando baginyo, bagi hadzal bab. Alamatuhu, alamatu hadzal babi. Bermulo tando peceme bagi ini bab. Nok ce di mano? Kato satu fi'il itu date di atah bab yang keempat. Alamat dio ialah an yakuna madihi. Ha, ni lalu banyok doh. Ialah bahawo adolah fi'il madi baginyo, bagi al-babir rabi'. Fi'il madi bagi bab yang keempat ni, jaiyan ala khamsati ahrufin. Fi'il madi dio tu mabniyan ala khamsati ahrufin. Dibuat akan dio, akan fi'il madi. Mabniyan, dibuatkan akan dio, dibentuk akan dio di atah limo huruf. Ala, takluk mahzuf, khabar bagi yakuna. Yakun doh. Madi itu isim dio. Kito lalu banyok doh sini. Satu ketiko tak keno duk kiro banyok tak apo, lalu cak-cak doh. Ha, teka-teka keno perhati jugok, teka-teka tok keno perhati doh. Pakai tido peje mato sebab lalu sokmo. Tapi teka-teka keno perhati jugok, takut demo dok wak gapo dok tepi batah tu. Lalu tu jale tu jugok. Ha tu. Bahawa adolah fi'il madi dio tu mabniyan ala khamsati ahrufin, dibina, dibuat di atas limo huruf. Limo huruf. Khamsati min ahrufin, khamsatin min ahrufin. Di atas limo daripado segalo huruf-huruf. Ha tu. Mako ahruf tu banyok, tapi mek limo daripado huruf-huruf tu je. Limo huruf. Jadi fi'il madi dio limo huruf. Masya Allah deh, ado limo huruf. Bi ziyadati ta'i fi awwali wa harfin akhara min jinsi aini fi'lihi. Hal keadaan madi dio lagi, ataupun kito kato khabar yang keduo bagi yakun. Ay yakuna madihi mabniyan ala khamsati ahrufin hasilan bi ziyadati ta'i. Lagi pulok fi'il madi dio tu hasilan, hasil iyo dan terjadi iyo, iyo madi dio tu. Hasil bi ziyadati ta'i, dengan sebab ditamboh akan ta. Dengan sebab ditamboh akan ta. Atau dengan sebab ado ta yang ditambohkan, tak apo ke. Ha, bi ziyadati ta'i ay bi wujudi ta'i al-mazidati. Tak apo. Kalu kito idafah ziyadah kepado at-ta, idafah sifat kepado mausuf tu lagu tu. Bi ziyadati ta'i bit ta'i al-mazidah. Hasil iyo tu dengan sebab ado ta. Ta mano? Al-mazidati, yang ditamboh akan dio, akan ta. Ta hok ditamboh. Ta tu ta zaidah, yo, buke hok asal. Hok asal tigo royak doh dulu. Asal tigo, pah tamboh so, iaitu salah satunyo ta. Tamboh ta. Tamboh di mano? Ziyadatu fi awwalihi. Ditamboh pado permulaan baginyo. Fi awwalihi, awwali mujarradihi. Ha, tu. Pado awalnyo, awal bagi mujarradnyo, mujarrad bagi madi dio tu. Madi bagi bab ni limo. Tapi mujarrad dio teko mujarrad bagi madi tu tigo je. Hok tamboh, tamboh pado hok mujarrad nu. Teko sulasi mujarrad nu, buke tamboh teko madi hok ado limo doh. Kalu tamboh teko madi hok ni jadi ne pulo lah. Ha, tok leh lagu tu. Ditamboh pado awalnyo, awwali mujarradihi. Tok leh lagu tu. Napok dok tu? Supo dulu banyok kali doh. Cubo nok takkid je. Fi awwali mujarradi, fi harfin min, kalu fi harfin awwala min, min gapo? Minal fi'lis sulasi al-mujarradi lahu. Dio keno gitu asalnyo. Ha, tu. Ditamboh akan ta, ditamboh pado awalnyo, permulaan baginyo, bagi sulasi mujarradnyo, sulasi mujarrad bagi fi'il madi dio tu. Napok tu tak apo lah tu, hok tu kiro-kiro doh dulu. Jadi asalnyo limo, yo, asalnyo tigo. Pah tu jadi limo huruf lah ni. Pah tu kok mano buleh jadi limo huruf? Satunyo dengan sebab ditamboh akan ta. Tamboh di mano? Tamboh pado sulasi mujarrad dio dulu itu. Sulasi mujarrad itu tigo, pah tamboh di awal. Awal hok sulasi mujarrad tu, buke awal hok madi limo huruf ni. Kalu awal madi limo huruf ni, tamboh pulo jadi ne lah. Ha, jadi gimano? Jadi kok mano kalu tamboh ta pulo? Tatafa'ala. Jadi kok tu pulo. Tatafa'ala. Fi'il madi tu. Baik kok tu. Ning dok tafa'ala yang limo ya. Napok tu doh? So, tamboh akan ta pado awalnyo. Wa harfin akhara, ataf pado at-ta'i. Ataf pado at-ta'i. Dan hasil pulo iyo fi'il madi tu dengan sebab ditamboh akan harfin akhar. Ditamboh akan satu huruf yang lain iyo. Huruf yang lain pulo. Lain daripado ta tu lah, al-akhar ay ghairat ta'i tu lah. Ha, ghairit ta'i tu. Huruf yang lain daripada ta tu. Ta tak kena tambah dah. Tambah dah sat ni. Lama tambah huruf lain, ta pulak boleh dak? Hai dak, dak dah. Yo kena ta so ya. Ha, tu. Habis itu. Tambah pula akan huruf yang lain, lain daripada ta tu, ta tambah dah. Tambah huruf lain pula. Huruf mana? Min jinsi aini fi'lihi. Semua ni duk baca belaka dah dulu. Sabit tu malah nak kata banyak dah tu. Harfin akhar yang kainin min jinsi aini fi'lihi. Kalau orang rajin ingat hok dulu, ya boleh hok ni. Ha, kalau tak reti hok dulu, tak reti ke situ. Padai dengan dia. Padai dengan muka dia. Ha, tu dia. Haja koyok, apa ni, haja koyok dah. Tak bi tak leh koyok lagi. Padai dengan dia, hok lapar situ. Berapa kali sudah dah. Ha, tu. Nak berapa kali haja dulu. Ha, beruk lagi dah haja boleh. Tak lama-lamanya naiknya boleh. Ni haja tak leh lagi. Lepah, ha? Jua pun tak laku dah kalau tak naiknya gitu. Beruk. Orang pun dia haja tak leh dah. Duk mana pun tak laku mana dah. Tak laku. Orang tahu, bi tahu kata tak leh haja ya. Yo ni tak reti haja ni. Tak reti, kecek tak reti. Susuk tak ambil. Tu. Habis itu. Tapi kita ni pandai belako deh, reti belako dah. Lebih lah pada beruk tu. Mak suka. Ke sama dengan beruk? Tak leh. Lebih lah pada binatang tu. Habis itu. Ya, kelebihan kita dengan binatang lain tu di ilmu ni ya. Ha, kelebihan Nabi Adam di atas malaikat pun di ilmu tu je. Malaikat tu dia tak tahu, dia tahu sekadar hok orang panggil, dia tahu tak banyak. Dia tahu sekadar tu je. Padahal manusia Allah Taala ajar wi reti banyak lebih pada dia lagi. Tengok Nabi Adam. Kelebihan dia di atas malaikat dengan sebab dia ada ilmu. Habis itu, maka orang kita ni kelebihan dia di ilmu tu ya. Kalau jadi jahil kat, sama dengan binatang. Sama dengan binatang. Allah usahalah wi ada ilmu. Duk tempat dia dah ni, weh. Tu. Nampak orang tak dak jadi duk paksa, duk kering ke apa, ha, jadi wak diri bebas. Ha, tu orang panggil, tu orang panggil gapo? Orang panggil lembu. Lagu tu. Tengok lembu dia tuai tak tamak lagi kot se. Mula nak masuk pagar orang, dia tak tahu kata masuk pagar orang tu lama takir demo. Cuma duk le pagar diri sendiri, duk le keadaan pagar tuai sendiri tu, tak se dia nak gi dia rasa tak tamak kak. Manusia pun dia mula tak paksa nak gi ikut se tu, tu pun lembu. Supa dak eh? Tu. Oh, lupa kali tu. Habis itu. Ah, tu dia. Kata musannif rahimahullahu taala, huruf yang lain yang kainin, sifat pada harfin dah. Sifat yang kedua. Akhara pun sifat pada harfin juga. Sifat yang pertama tu, akhara tu wasah tu. Wasah juga tu, isim apa? Isim tafdil. Akharu, akharani, akharuna, awakhir juga. Kita nak kira dulu. Awakhir jamak pada akhar juga. Jamak pada akhar. Dan awakhir juga jamak daripada akhirun. Akhirun, akhiran, akhiratun, akhiratani, awakhir. Ha, waktu lah. Jadi awakhir ni jamak daripada dua. Ha, kena tengok kadai lah. Maka sini akhar ni yang lain isim tafdil. Isim tafdil. Maka sah buat sifat dah kerana dia wasah. Huruf yang lain, yang kainin, yang ada lah ia huruf lain tu. Min jinsi aini fi'lihi, daripada jenis, daripada huruf yang sejenis, min jinsin, min harfin mujanisin li aini fi'lihi, daripada huruf yang bersejenis ia huruf tu akan ain bagi fi'ilnyo, fi'il bagi hazal bab. Ha, fi'il bagi ini bab. Huruf jenis bagi fi'il. Ha, tu tengok. Kalau fi'il dio huruf po, kalau in fi'il dio huruf po, tamboh huruf tu so lagi. Ambik huruf tu jugok. Ambik huruf jenih tu jugok mari buh. Ha, tu. Napok tu doh? Kalau in fi'il dio huruf gapo, ambik huruf tu jugok mari buh. To tu tetak doh. To tu menunjuk atah mutawa'ah sebenarnyo. Takalluf gapo pun to tu. Ha, depe lagi musannif nok royak hakikat mutawa'ah. Hakikat mutawa'ah ni keno kepado huruf to tu jah. Kalau kiro sungguh. Ha, tu. To tu menunjuk atah mutawa'ah sungguhnyo, buke huruf ni. Huruf ni mace-mace tengok. Hok tetaknyo to tu. Ha, habih itu. Mako kato dio, tamboh di mano? Bainal fa'i wal aini. Baina takluk pado ziyadah iktibar ataf. Mulo kato dio lagu mano mulo? Bi ziyadatit ta'i fi awwalihi. So, wa harfin, jadi bi ziyadati harfin akhar min jinsi aini fi'lihi tu. Ziyadah bainal fa'i wal aini. Ditamboh di mano pulo? Ditamboh antaro fa'il fi'li wal aini ainil fi'li. Tamboh antaro po fi'il dan in fi'il. Ha, ni mano po fi'il? Tu po fi'il. Mano in fi'il? Ha, tu. Berarti in yang keduo tu, in yang mulo-mulo hok duk celoh tu, in tu in zaidah. Hok tu lah hok tamboh yo. Hok dale likunge meroh. Meroh ni, meroh ni. Hok tu hok tamboh yo. Napok dok? Napok dok be? Be namo apo be? Pang. Ha. Pang. Irfan gitu. Irfan ke gapo? Irfan namo. Irfan. Ha, tu. Lepah lake pado be tu namo apo? Mujahidin. Masya-Allah. Berjihad. Mujahidin ni rama tapi sore yo. Mujahidin ni yo jamak. Kalau mujahid tak apo sore, ni mujahidin ni ambik namo rama tu mari tok dale bahaso sore. Ni isim alam pulo doh lah. Ha, tu kalau mujahid tu ihtimal lagi sore dio, mujahid. Ha, mujahidin tu pun teko khafad, teko nasab. Kalau teko rafa' mujahidun. Ha, doh, mujahidin lah. Oh, kito kecek punyo ikut jadi nasab khafad doh mujahidin, mujahidin. Ha, buke mujahidun dok. Asalnyo rafa' tu. Ha, habih mujahid pang deh, pang deh. Napok dok pang? Napok gitu-gitu tak apo doh dok? Mujahid napok dok? Mujahid. Baru ni. Yo Noding. Budok demo ni. Luk no demo dok? Bawok dio tu, oi, jange tingga. Jange tingga pakak akhirat. Berjayo dio, berjayo kito jugo sebenarnyo. Sebab berjayo puok demo ni, berjayo sayo jugo. Gok mano? Dio berjayo demo, demo buleh bersebar ilmu lagi. Takke naik kepado kito, naik kepado tue hok beri tu jugo. Berjayo murid, berjayo guru. Sebenarnyo. Buke berjayo diri dio sendiri dok. Buke berjayo guru sore dok. Berjayo duo. Kalau berjayo anok, berjayo bapok tu sebenarnyo. Jayo doh mek dio, lucuk doh ore panggil. Tuoh doh hidup dio tu. Buleh ado anok sore ni hok berjayo tu. Berjayo doh dio. Kalau anok tak berjayo belako, tak berjayo lagi didike dio tu. Pado zahirnyo. Hakikat Allah Taala. Tapi tengok pado zahirnyo, tak berjayo lagi lah. Ha, doh itu. Mako kito lah yang menentu pado zahirnyo, menentu kejayaan ibu bapok pun kito jugo. Ha, tu. Nok wi bapok senyum. Ore tuo ni dio tak jadi sangat denge ilmu ugamo ni. Dio tak karak ore panggil. Sebab karak doh. Dio tak karak doh, dio karak doh. Dio tak karak sangat ilmu ugamo ni. Lebih lagi sekare lo ni pulo. Dunio yang merebut-rebutkan cari make. Merebut-rebutkan nok isi puyuk nasi. Lebih lagi tak napok mano. Tak napok. Ngaji tu ngaji molek pado duduk rumoh gi, ha. Nah, napok ngaji sungguh doh gi, ngaji sungguh doh. Gitu yo. Nok wi kito semangat taro manonyo. Lah ni ye dah harak semangat di ore tuo, keno ambik semangat di guru, semangat diri. Semangat guru, semangat diri kito ya. Jange harak sangat dio. Tapi bilo anok berjayo, ha, pakat, ha, ni nok ku tu. Pakat mengaku anok yo pulok. Lah ni kalu anok ngaji ugamo tak nok mengaku mano anok yo. Penuh hok ngaji tu, mahalai. Hok ngaji ni, hok anok ku ngaji, hok ngaji bomo tu, anok ku, hok napok pai koloh, napok dok? Gamba di pai koloh tu. Hok tu anok ku tu. Buleh masuk le จุฬา. Masuk จุฬา masuk. Oh, jadi banggo-banggo. Lepah tu hok ngaji ugamo tu tak nok mengaku mano. Anok yo tapi tak nok mengaku mano jugok. Tak nok royak ko ore kato, anok ku ngaji pondok dalo. Oh, monok. Dio. Royak jugok. Hoi, mano sore lagi? Anah tu duk mano? Oh, Anah duk dalo. Dio kato. Duk ponok, duk ponok. Pado duk rumoh, baik duk ponok kato. Ha, tengok tu. Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Teruk ya. Tapi bilo anok berjayo tu ko, tu lah anok ku duk mengajar tu. Tu anok ku. Kena dok babo nah? Kena dok? Kito ni kito pupu yo lah. Jadi kutik kiro habih lah pupu yo. Kito pupu yo doh. Kena dok babo ding? Ha, tu. Kito ni pok nake yo. Kutik kiro habih, kutik. Walaupun kito duo pupu nge yo. La ilaha illallah. Tu ulama. Pah buke dunio sajo hok demo kutik wak kiro, akhirat pun buleh syafaat ore pulok. Ha, sebab tu yang main. Ha, habih itu. Yo keno wi lancar diri tu yo. Ore tuo ni tak leh harak sangat teko ni. Ni nok kato Mak Lut ni nok suruh kelik ngak-ngak. Tak dok kato, hei, kato dok, suruh kelik ngaji. Jare-jare. Kato dok ke mano? Oh, lain kelik tulung tu sikit. Mulo cong hari bele-bele doh. Nanti cong hari doh ore tuo. Ya Allah, ya Karim. Tu. Keno hata ngaji. Jange duk itu po, ore tuo pun. Hata ngaji. Syekh Yasin Fadani tu jadi musnid dunia, sapa ke besar ulama dunia. Yo ore Indonesia. Sapa ke ore Arab semuo mengaku akak jadi musnid dunia. Ore yang pege sanad hok dunio ni. Sanad hadis. Ngaji sungguh. Ngaji ore tuo yang jua kace gitu, yang di Masjid Haram, di Mekah. Ore tuo dio Syekh Isa tu. Mu ngaji, mu tak pado apo? Aku caro. Jua kace nu, jua bare-bare macam gitu ya. Hata ngaji, hata ngaji. Duk di Salatiyah, hata ngaji. Akhirnyo alim. Alim besar. Buke berbangga ibu bapok sajo, bangga kepado bangso Indonesia pulo. Pakat angkat ni kito. Tengok kito. Kito duk bangga nge Syekh Daud. Bangga nge Syekh Ahmad. Mano Syekh Daud yang keduo duk mano? Syekh Daud Sani tu duk mano? Syekh Daud Soghir duk mano? Syekh Ahmad Soghir tu duk mano? Ado. Sore duo ore tu. Lepah tu pakat pelisu ilmu, pakat tak seh ngaji pulo ugamo. Cuk habih. Duk bangga dengan duo datuk tu yo. Lepah tu lain lagi. Nok lok helok wi lisu-lisu gitu. Macam itu. Sikit lagi teka, Syekh Daud ni, sorry. Oh, tu. Oh, tahu di mano? Wallahu a'lam maso depe tu. Syekh Daud Sani, Syekh Daud Salis. Oh, gelar. Ni tu Syekh Daud ke ni namo Daud? Tu Syekh Daud, tu Syekh Daud Salis yang ketigo. Syekh Daud tu dio panggil Syekh Daud, Syekh Daud Kabir tu. Syekh Daud yang keduo ni Syekh Daud Sani atau Syekh Daud Soghir. Pas Syekh Daud sore lagi tu. Nok wi ado dalam itu sebenarnyo. Yang ni, oh. Lepah tu caro ponok ni yang hidupke bendo tu. Habih ponok, habih doh ilmu. Tengok cek le wakek le negeri. Dah ni, habih ponok, habih doh ilmu. Habih ponok, habih namo Serambi Mekoh. Habih ponok tak ado doh baco kitab Fathul Wahab. Mano koloh nok baco Fathul Wahab? Fathul Wahab, Iqna', I'anah. Sekoloh mano dok ado. Nok jago ilmu sebenar, sebenarnyo ponok. Tapi kito tak ngaji tak sungguh pulo. Bocok situ. Sekoloh tu molek dio wak asah, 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 asah kepado ore yang ingin tinggi lagi, nok gi lagi jauh lagi. Sebagai tanggo permulae tu come doh situ. Tapi nok gi jauh lagi tu kito keno usaho. Nah doh. Yang yo kelik cak doh, tapi ana yo kelik ni ado uzur sungguh. Mok yo sakit, yo doh. Yo nah. Uzur doh, yo tahu tu. Tapi tak lagi mok yo saye ke dio. Tak napok muko nah tak lalu make nasi ni. Ana temu jugok cucu dio. Ha, insya-Allah doh. Ha, tu boleh doh bab takalluf doh ni, kito keno takalluf. Ha, apo takalluf nanti kiro semulo. وبناؤه للتكلف، ومعنى التكلف تحصيل المطلوب شيئا بعد شيء. نحو تعلمت العلم مسألة بعد مسألة. Insya-Allah. Ha, usaho. Ngaji. Dok dalo sekurang-kurang nok tubik daripado ponok dalo, buleh baco Kawakib Ad-Durriyah. Tak apo doh. Kitab Kawakib Mutammimatul Ajrumiyah. Buleh baco hok tu pun raso pade doh. Lo ni nok buko ponok, buleh baco Kawakib tu besar doh, tak apo doh. Ore dulu keno baco Asymuni, keno buleh baco Ibnu Aqil, nok buko ponok. Lo ni tak sapa situ pun tak apo. Yo bi Kawakib tu buleh buko doh lo ni. Nok ngaja budok, nok wi buleh dio naik sapa ke Kawakib tu, paka maso lamo mano. Mano kato guru duk semaye banyok, kato tok guru duk ngan kok tu kok ni tak de, kato, 10 tahun tak sapa Kawakib lagi budok. Keno belik ngan Syekh Khalid. Syekh Khalid setengoh, coklat setengoh. Aduh. Ha, tu je. Ha, lepah tu fekoh tu buleh baco Bajuri tu pun buleh buko ponok doh lah ni. Masyarakat kito teruk sangat doh. Sehinggo nok bino masyarakat tu. Buleh baco Bajuri, baco Bajuri serto reti sungguh-sungguh tu lah. Baco semato barih-barih tu piyo pun buleh baco. Kito ado barih siap doh tu lah nah. Tapi baco reti pehe mejok pado bab muamalat, bab ibadat, sapa bab jinayat belake tu. Reti habih. Tu pun besar doh. Buleh doh. Lepah tu capur ngan hemoh, kato tak dok hemoh tu cop jugo. Buleh baco kitab besar mano pun. Dio tak dok hemoh tu dio tak jadi jugo. Yang ado semangat tu keno ado untuk nok binokan masyarakat kito, untuk nok bangun masyarakat ilmu tu. Jadi kito duk sekoloh dulu tu hemoh penuh, tapi di ilmu tu yo tak mampu. Ilmu nok banyok, nok memampu. Kalu seolah kato wak rumoh wak selapih yo, nok wak hok tinggi-tinggi tu tak leh. Semangat banyok dale jiwo tu. Pemuda bersemangat penuh di dadoh lah kito ni. Cinta murni gemat di dadoh. Oh. Sekiro semangat ado, tapi ilmu tu jadi tak sepenuhnyo kerano kito banyok perkaro kegiate tu, kegiate ni. Maso sepenuhnyo nok curoh kepado ilmu tu, yo tak banyok. Mako situ jadi kalu kelik rumoh pun sekadar bawok kapung gitu-gitu yo. Kalu habih sekoloh mari. Cikgu tadika, mudir tadika, sesuai denge matok itu ime. Tu pun tak lepah lagi, keno cari kitab lagi, keno dobek, keno duk ngaji lagi. Tidak mampu untuk nok bawok ore jadi ramah ngaja kitab Usuluddin pun buleh ngaja, fiqh pun mace masalah tu ore tanyo buleh jawab. Masalah ni ore tanyo buleh tere. Ayoh sikit. Ha, tu. Berarti capur duo-duo. Kalu hok biaso ngaji sekoloh doh, ngaji pondok pulok capur. Ha, sedak lagi. Takdok apo. Dulu nok ngaji siye yo sayo ni kalu kiro nok ngaji siye. Habih mohok tu hati duo doh, hati duk jadi, siak lah. Nok ngaji hubung mo'o kai, nok hubung kelah 7. Ai, buleh duo-duo tu. Mugo kerik molek jugok hok mohok 3. กว่า tu. Kerik. Maso tu tinggi sekali doh dale sekoloh umpamo itu. Banding denge puok tino pun tinggi kito. เกรดเฉลี่ย tu. Oh, mugo nok ngaji jauh lagi, kiro เกรดเฉลี่ย 3 berapo. Ha, tok buleh royak 3 berapo. Tapi 3. Lepah tu banyok pado hok tino lagi. Banyok pado puok tino. Sekoloh semuo ambik daripado lek tino, lek jate, kito banyok lagi, banyok suk. Kru ni kato, gi ngaji mo'o, kru nok beli ใบสมัคร weh. Ha, kru pun baik. Gi สอบ เอ็น สอบ เอ็น. Duk napok kok tu doh. Tapi teko tu Allah Taala buko wi napok ilmu doh sikik di sekoloh. Oh, boh napok. Nahu pun boh napok telek. Nok napok Ajrumiyah. Reti boh napok, ore panggil sero sikik ngaji ugamo tu. Hati duo. Siak lah. Duk istikharah, akhirnyo Allah Taala wi hati pilih kok ugamo. Belah hok nu. Tingga hok nu hubung kelah 8. 8. Hubung kelah 8. Mulo ตัดสินใจ. Tapi nok ngaji siye lagi tu pun, ngaji ทางไกล lagi. Raso tok puah hati, raso nok ngaji jugok siye. Habih. Kelah 8 tu duk ปี 1 ม.ศ.ท., ปี 2, kelah 9 ปี 2, kelah 10 ปี 3. Nok จบปริญญา doh lah. Habih ปริญญา. Habih kelah 10, ustaz kato, gi Mesir awok. Awok buleh mumtaz pulok doh besok. Ha, tu dio. Buleh mumtaz ni takdok jare-jare sekali pun sekoloh maso tu. Pelajar nok buleh mumtaz tu, 4-5 ni tahun mari sore. 4-5 ni tahun mari sore. Mumtaz. Ha, ustaz kato, gi. Awok buleh gi. Ustaz, sayo ni, sayo ke ม.ศ.ท. maso ni. Ado setahun lagi. Gini ngan ustaz ngaji pondok dulu. Ambik alat buleh setahun duo. Ha, yak sedak tengok. Kiro kerjo Allah Taala tu atur pado azali. Kiro lagu tu. Sayo kalu nok Mesir ni payoh nok kelik sok doh, ustaz. Tingga ni 3 tahun ni. ปริญญาตรี lamo tok leh. Ha. Oh, molek kak. Doh, tak apo lah. Duk sekoloh, duk pondok. Duk pondok kelik royak pamak, ore tuo kito kecek doh nge babo. Yo nok mari duk 2 tahun yo babo ni. La ilaha illallah. Nok duk 2 tahun yo babo. Ha, yo nok gi Mesir gi yo. Ha, lah, yo. Kito pun ha lagu tu sungguh. Tapi bilo tahun pertamo tu, tok buleh apo hok kito kandok dok. Kerano kito nok buleh nahu lalu lah pado tahun pertamo. Soroh tu nok buleh yang tahun yang keduo, nok buleh reti sungguh. Tapi nyatonyo tahun pertamo tok buleh po jugok. Oi, kandok kito denge kandok Tuhe lain-lain. Kito nok wi reti dale maso setahun, tapi nyatonyo Tuhe tok wi reti lagi dale maso ni. ม.ศ.ท. pun duk main soroh. Akhirnyo duk tahun 2 di dale, habih ม.ศ.ท., ม.ศ.ท. ni habih. Ambik ปริญญา di Bakok. Oh, terimo ปริญญา. Tok Waki. Palo bubuh tu. Aduh. Ore tuo pun, Allah, ore tuo ni yang kito จบ ม.ศ.ท. tu, yo pun gema cakak doh, nok gi, nok borong kereto gi lah, nok gi. Sayo kato, hai, tok soh gi. Tok soh gi. Mari wak po, rugi duit. Parak duit sajo borong puluh-puluh ribu pulok habih tu. Mari untuk nok sambut kemesrae hari tu hari yo. Buke kejayae sebenar lagi tu. Sayo duk gilo tu ore lah. Tengok berito hok rajo tu yo. Apo doh? Rajo mari wi ปริญญา. Kito tengok hok tu, lepah 7. Tok tengok anok dok-dok lah tu ado. Tu yo, la ilaha illallah. Oh, yo tok gi. Oh, kito gi sore, ajak Tok Waki sore. Di Bujuk tu, naik duo ore yo. Yo pegi beli bungo. Beli bungo. Ha, tak apo, sayo pukul rama, pukul rama, ha, kelik. Tak apo doh. Ha, kejayae kito buke sini, baru nyato, buke dio. Buke dio. Akhirnyo Mesir pun buleh gi pulok. Takdir Allah Taala, tak ado harap pe nok gi doh. Tapi babo gi sebut. Babo kato, sikit lagi ni jamiyah ni keno, kito ni keno ado jugo bendo tu untuk nok bergerak jamiyah tu sikit lagi tu. Ha, gi. Ha, takdir Tuhe wi gi Mesir pulo. Tertunai hajak pado maso mudo gitu. Tapi bilo naik ke Mesir, nyatolah kato, aku ni tak sesa doh aku mari teko tuo ni. Kerano apo? Kerano naik tu, naik mengaji tu, buke ngaji sajo doh, ngaja ngaji, hasil ilmu tu hasil denge caro banyok ore panggil mudoh dan pehe mendalami. Kalu aku naik maso tu ni, aku nok reti banyok mano. Sekada ngapa, tong teng, tong teng, tong teng, buto-buto tuli gitu yo kok. Duk mikir sore. ไม่เสียใจ doh panggil. ตัดสินใจ lagu tu. Berarti ไม่เสียใจ hok mari duk lalo. ไม่เสียใจ และไม่เคยเสียใจจนถึงทุกวันนี้ Ha, tak biaso, tak biaso lagi. Tahun 2 tu babo pun pege puak wak nak tu lalu doh. Dio tahu kito nok gi luar tu kali. Puak pege. Ha, tu dio. Dio pege tu habih lah semangat nok gi dio dulu. Dio pege doh. Ha, tu. Keno sungguh ngaji. Lepah pado keno pege dio jadi natu tu, ha, ngaji sungguh lah kali ni. Sungguh. Sungguh lebih pado sokmo doh. Kerano dulu duk kiro nok jadi tok lebe mace-mace tu dulu. Cayo dok? Teko ngaji maso tu jadi tok lebe. Nok jadi tok mene, nok jadi ปลัด. Kito tok yo. ปลัด pun jadi keno, ปลัด pun ngaji ugamo buleh. ปลัด pun buleh ngaja kitab. Duk kiro sore. Nanti tengoklah. Ha tu. Bersemangat yo kok tu. Jadi ปลัดอำเภอ. Pengaji kok tu doh, maso tu pun ikut บริหาร tu doh. Untuk jadi, tapi buke dio, buke lagi tu weh. Buke kebahagiaan hidup yang sejati lagi. Lepah tu ngaji samo lah. Ngaji wi sungguh. Ni mari duk pondok dalo duk tido pulok doh. Tido make, tido make apo. Mano harape maso depenyo? Tak ado, tak napok. Kemudian kata, وبناؤه للتكلف، والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب، ونسألك علوما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة والمسلمين أجمع. آمين ربي يسمع، فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب والحمد للإله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Pagi ni baca sebuah dah lah.